Билиҥҥи кэмҥэ республика үрдүнэн бэдьдьэ сылдьар ыттар кыһалҕалара сытыытык турар. Ыт мэнэктэһинэ биһиги куораппытыгар биир сүрүн кыһалҕа буолар. Куорат устун хамтаха хас хардыы аайы бэдьдьиэ сылдьар ыттары көрүөххэ сөп. Ол курдук сарсыарда аайы оскуола киирии ааныгар, уопсай дьиэлэр помойаларын тоҕор сирдэригэр, ититии ситимэ ааһар трассалар аттыларыгар, оннооҕор уопсай дьиэлэр подъездтарын ааннарын манааччылар да элбэхтэр. Бу ыттар биирдии-иккилии буолан сылдьыылара элбэх, ону таһынан норуокка этэллэринии, элбэх буолан сылдьан свайба тэринэн кинилэр олохтоох нэһилиэнньэҕэ улахан кутталы үөскэтэллэр. Бу уулуссаҕа сылдьар ыттар үксүлэрэ хаһаайыннаах дьиэлээх-уоттаах ыттар буолаллар. Ол эрэн тоҕо эрэ ол хаһаайыннара ыттарын баайан турбаттара дьикти суол. Бу күннэргэ Вилюит унитарнай тэрилтэ билдьи сылдьар ыттары уонна кускалары тутан ылыы үлэтин ыытта. Сэтинньи күнүгэр сүүрбэ үс 33 күннэригэр сүүрбэһэттэ ыл ыт уопсайынан тутулунна уонна уох буолла. Основной буоллаана проблема диэн буолла ыт мустаана дьиэ многоквартирный дьиэлэргэ мусталлар, особенно это помоя. То основная масса буоллана бу дьыссааттарга уонна бу оскуолаларга мусталлар. Ону күнүскү бириэмэ биһи оҕо көрөн турдаҕына иһин биир хабар тутар бырааппыт кыахпыт да суох. Ол кэнниттэн биһи уже бу күнүскү уонна илит киэһэҥҥи бириэмэ бу дьон аҕыйаҕын туһанаммыт онон эрэ успейдаан ылабыт. Уонна буоллаҕына ити киһи проблемалара диэн буоллаҕына туох дьиэҕэ куоска олорун, куоска да буоллун, ыт да буоллун, ыт тоҕото буоллун барытын онно быраҕаттылар эбит. Ону бие сразу бие атахалар, бие контролбутар мобилевикка, ол таҕыстахтарына бие сразу в течение часа бараммыт хамыйабыт. Манна даҕатан Бүлүү куорат дьаһалтата ыттаах, куоскалаах ыалларга туһаайан этиэ этэ. Өскөтүн ыты, куосканы дьиэҕитигэр ииттэ ылбыт буоллаххытына, кинилэри баайыыга, дьиэҕит тиэргэнигэр тутаргытыгар, дьон-сэргэ сылдьар сиригэр ыыппаккытыгар баҕарар.